Andizongena kakhulu ke on the scripture okanye andizongena at all on the scripture. Ndizoncokola about siqale njani ukuze sizofikelela lapha to Vice Ebenezer kude kwalapha. Ethetha ukuba there is a place ekuqalwe kuyo kude kuzofikelela kule ndawo. Ndithe xa ndiyikhangela ke iba i-spiritual marathon siqale phi njani, asiqalanga as a spiritual marathon of a weekend. Kodwa siqale as a praying series, uthandazwa kuphela singenagama. Zange sithiwe kwi-event okanye kwi-meeting, kodwa sathiwa nguThixo osebenzayo okanye othethe ebantwini. I-spiritual marathon was njengoba ndisitsho a prayer series eyayidibanise ikomiti ebambeneyo kwikomiti eyayikhona ngenxa ye-internal challenges. Kwakukhona ikomiti yayikhona, kwabonakala uba kwanyanzeleka uba makubekho ibambela lekomiti. Kanti uThixo nje chitha uyakha, ngoba ikhona ikomiti yayihamba yona. I was part of the first committee yokuqala before the spiritual marathon. The committee was guarding usana, or protect usana kuthiwa yi-Wesley Guild. Ndizama usondela to the 10 years of grace. In the times of serving, siprotect usana kuthiwa yi-Wesley Guild. In the district, at the second level, even at society level, siprotecte usana. Siyafuna egildini siba yi-15 uthethiwa phezulu. Sometimes sinikwa nembombozi ye-2 rand, ingagcwali 2 rand, ngoba singabantwana besikolo sijikiswe sisithile. Uta go back, makugcwale la 2 rand nambombozi ye-2 rand. Sileli gcuntwana ke lincinci liprotect usana ekuthiwa yi-Wesley Guild. Xa sibuya esithilini sisize ecaweni, sifika ecaweni nalapho olusana luyalwiswa. Kuthiwa nirhumi nina and uSeptember nizomfumana ngoba nina nirhumi. Iqala eklasini ngoba nina nihamba iklasi. We are students at that time. Abanye sebeqala uphangela. Kodwa saprotect usana ekuthiwa yi-Wesley Guild. In such a way uba kuzofikelela namaxesha uba while you planned and we agreed siyinkonzo, kodwa xa kufika imini ethile sizokwenza ngokonkonzo asizovanga. Your planning ayizusebenza. Kodwa we kept saprotect usana. Little did we know that ngoku siprotect usana, usana luyakhula.
ngokusiprotect usana. 10 years of grace. 10 years of grace. As siprotect usana enkonzweni esithilini nakwezinye indawo. Asinike platform to embrace usana. Then kwafikele lithuba uba makophukela executive indala. Kungene the committee ibambileyo in the likes of Brother Sabelo Ntantala, or Sister Mandisa Sokuthwa, or Robian, or Bongeka, or Dr. Juliet, who's present here. Kuamabona, but yes, Selbonu Sanarona Lupon has been protected. But now the son Umdana Uyakal. Then what do we do? Umdana Kaikal. But John Uba, what can work best for this second? Let's look at concentration. Ukuzundana akwazukudla. Protected, but umdana funeke efeed. How then do we feed the child? Ahlala phansi committee isuka kwindawo ngendawo. Umandisa knows Eastern Cape, Brasaps knows preachers, uPhumlani knows abantu balapha, uSibabalwe knows abantu balapha, Obongeka knows Eastern Cape people. So Juliet is good in finance, Ozipho bayakwazi ukubhala, bathiwa ke ngomasijongeni finance nababantu, how can we grow lo mntana? Bathiwa let's concentrate on God qala lo muntu usidibanisileyo. Wathi lo muntu usidibanisileyo xa siconcentrate kuye, wathi feed the child. Nganxisana umntana enzela umntana akhule. And the executive yamani inxanxisa umntana ngemithandazo. We had a serial okuthandaza each and every week yamane inxanxisa. Ekunxanxiseni umntana emane ekhula. By that time kwakukho i-runners ke Butsabelo, Phumlani likes basaqala. So now we are praying while baphinde bayobaleka. Kodwa masithandazele even the runners. Ndizama udraw i-history of a spiritual marathon. As we praying kukho runners ezikhuthaza thina silapha to join in this health lifestyle. Sakhuthazeka while sithandaza because kukho abantu abadala abahamba nathi egidini ababalekayo. Kwaphuma igama lithi spiritual marathon. "10 years of grace." Ithi ke le Bhayibhile endiyifundileyo, u-Elijah lo kuncokolwa ngaye apha, umprofeti u-Elijah. Ndizawukhawuleza la so that singawaste ixesha likavayise besiwonishile. Kodwa u-Elijah ufika in this area esuka ukumkani uDavide, ufika sekungenelele ukumkani uAhabu, otshintsha indlela yabantu banqula ngayo nendlela yokukholelwa kuThixo emnye.
ufika kwimeko enjalo ke ngoku Elijah. Abanye besiya ngapha. Abanye besiya ngapha. And it reminds me of the Wesley Guild. Yalapha eBheville abanye besiya ngapha. Abanye besiya ngapha. Abantu bale ndawo bakhuthaza ukuba bakhonze izithixo. Ufika uElijah abantu sebethembele kule nto iphambi kwabo bayibonayo. And now xa ifika uThixo seyibeke bucala 7,000 yabantu bakhe. Waye nabanye besikhonza uBhaali. Kodwa as Elijah comes, ufike ephethe into ethi buyelani kuYehova. The God that sustained you. And by doing so, Elijah esithi ke buyelani kuYehova onigcinileyo. Xa ndifunda ithi ikumkanikazi uElizabeth yava le nto ukuba uElijah utshintsha indlela ekwenziwa ngayo. Yathembisa uElijah uba if uyitshonile ndingekakwenzi le nto uyenzileyo kwabantu bamqala, uzoshiya noomama ukondla. Wayiqonda uElijah uba let me run. Let me run. Ayizusebenza le nto. Uvela ke inkosi seyibuza uba Elijah, ivela inkosi seyibuza uba Elijah wenza ntoni apha? Waphendula uElijah athi nam ndifuna ubulawa pha. At times uthi usenza okuhle okuphathisiweyo kodwa kubekho abantu abazokuthuthisa ngento kaThixo. Uyuthi ufikelele ukuba mawuyishiye le nto ngoba uthuthisela into iphathisiweyo nguThixo. Kodwa njengoThixo okho kwiindawo zonke ngamaxesha onke,
waphinda wamkhangela uThixo Elijah wenza ntoni apha kunamaxesha njalo. When it started Wesley Guild on the spiritual marathon, ekuthiwa ngoku inamandla le nto yayinamandla kakade, ngenyaniso yayinamandla. In such a way, inkonzo yaqala shaken because there's something coming here. Ngenxa yento iphethiswe nguThixo. 10 years of grace. And I looked at 10 years. And I looked at grace. Yes, 10 is just a number. But it's a duration from the start to Vice Ebenezer to the duration where we at. And you don't know, if we are in a marathon, there are still laps to go. But it's just now, we are at 10, or lap 10, or chapter 10. At the Vices all. Then God is still writing. Atumongameli kainogola. Uzuye kutika be more than your story. Sisabhalwa story. Sisabhalwa story to Vices all. And I reflected back and looked. Ukuba, in this story of Bala, in these 10 years of grace, in Donilena, Utikos Patisai or nobody, and they take up root. And I looked at grace, the Fumani grace is in Chobonento. It's a period of 10 wine bookie grace. Or an abundant electricity, the sustaining grace from the start to current. Grace eyasithwalayo sisuka grace esasigcinileyo up until this moment. But within these 10 years, marathon was just a level place in the 11 over. But within these 10 years of grace, there were times Ogunyuka. And Elizabeth was standing as Tembi Suba, Uzo Skulala, Okanye, Uzo Mumlinde, Okanye, Uzo Simisa Sinawa Kubele. And sometimes we tend to run away from what God has given us. Because we are scared of Elizabeth. So iki kumkani zelilizwe. Abana amalungu okugweba imicimbi yelizwe. Okay. Sazimela kuThixo. But within ukuzimela kwethu amanye sikuza uThixo nenzana. You know, why is it Zulu? Okay, it's Zulu linye Thursday. When you cried, why is one? Because at times God will participate on Thixo.
uyancikiswa at times. At times ayibonwa ngabantu kodwa kuwe noThixo wakho. At times when we cried in Nomotho, at times I think engedwanga ayilila. Asingalili because siyabedwa, but sasilila because we are about to lose what we have. Ngoba uThixo usiphathisile. Now man khawuleze lazi enzela uba uzawungena. 10 years of grace. Esisihamba kule grace. No, mandimiyeke Elijah. Uwanibhidisa. Mandimiyeke. No. No, mandimiyeke Elijah. Uwanibhidisa. But ndithanda ukholo luka Elijah in the previous chapter. It is the chapter previously. While bemula izithixo, wathi gather 450 and praise uThixo benu. Eme yedwa wamela inyaniso. And amen enzinyaniso Elijah. When they praised, bethandaza uThixo babo. Wathi continue pray again mhlawumbe uThixo benu balele. Ngoba akho nto yenzekayo. Abemileni Elijah balindile. No man, ndimiyeke Elijah. 10 years of grace of praying. Ngoba siyathandaza. When the forces of this earth, okanye into ezenzeka kulo mhlaba ziphakama ziqama, sama salinda emthandazweni. Maybe izinto zehlabathi zazilele and we gave thanks kwizinto zehlabathi, but we stood samela umthandazo ngoba umthandazo unamandla. And when Elijah prayed and said, no, stop, let me pray. I'm happy when we killed Jezebel. When everything was like, Yonkido, iphasalele. And the one we killed, engaphiliyo yema, you have to kill Jezebel. Now let us pray. And when Elijah prayed, what did he go? Ungandenzi and people stood and said, Tito, let me call you myself in the Isa. Yakala allow me to say, the interim executive high corner. You see this Bible, I'm not feeling on my tongue. A Bible that never existed. A bare minimum Bible. 10 years of grace to teach us Nayaka. Wabuzu Yeswa. I'm not feeling on my tongue. Maybe. And when we were trying so small, can you teach me? Oh, I could imagine you, Brother Father, looking at the bones. And I kept running and I said, you Brother Father. Then God said to him, Prophet! Oh my Lord. It gives us on a second. Whatever, they were far. And when the Lord engaged, one bone moved, another one moved. As for the land on the town, it's within the years. I'm no longer, but as for the land on the town, you are not here to celebrate, but you are here to say, even in the 10
Gavul yasekhaya. No man istelas. Galit. In this 10 years, God once asked us, Ungabumlilo savutha na? Esibingelelweni. Because when it started, sasingathi sibingelelo. Salibana ngomlilo. And God asked us, usaphila na? Okanye usavutha nomlilo esibingelelweni. The 10 years of grace, all along, simane sifaka ukhuni. Sikhathe umlilo ongacimiyo. Ndoku ungakululanga ngoba imimoya iyabhudla. And vice says, allow God to write the story. It's not yet a full stop, but the calm just remarking. That doesn't longer. I now understand. That according to the whereby we wanted to give up. And God said, no, my child, don't give up. I'm still writing. Our tears, there's a new chapter written. But I'm for the future. But Latina, Ilana Watavadova Gala, Ravetana, what to call 10 years of grace. It doesn't know to tick again. Can you tick? Who called? Ubuga tick. Now that's true, sister. Can you call tick? Oh, Goliath. If you recall, Goliath, we still want to do this thing. Uyavuthumlilo, ngobukhulu lufakile, Goliath, Goliath. Safuyenza lento. We believe in Christ. Goliath. Kodwa ngenxa yeemeko zenkonzo, banyanzeleka sometimes sithobe. In this 10 years of grace, kukho amaxesha whereby we even left the church. Ngokuqhubayo inkonzo siyazi. Ngenxa yentlungu ephakathi kwethu. Ngokusana ngoku uyaphila. And the fire is burning. Ngenxa yale nto itshisakalo lapha kuthi. Banyanzeleka uba masiphume enkonzweni inkonzo iqhuba. I'm just reflecting and giving a little relax. Banyanzeleka uba masihambe. Sathatha ii-instruments zethu sahamba. But abantwana kakade xa begqibile udlala bathatha ii-toys zabo bahambe. Sayiqonda uba this is directed to us, but we won't break. We are a family that is united. Sixokelelene aphilile ngokwamathambo because igama zalithiwo profeta kwaprofeteka qokeleleka amathambo. Then when that time came, sathi sesidibene simanyene nje akunamntu onongena ngaphakathi kwethu sihamba sonke. That was the only gift then. Basically, in this 10 years of Wezekiel, of the spiritual man, it was not easy. But it was worth it. It was not easy, but it was worth it. Malithethe. Kuphumeke abefundisi kule 10 years ngomthandazo. Waphuma i-directors and managers and nomama notata
uLewis Ligel, 10 years of grace. Imithandazo yethu ibingafani, kodwa imithandazo yethu ibisiya kumlomo. A grace that sustained us. Ile grace sithi sakuphakama uThixo sithobe ngayo. uPaulos abebalisa bhetele uPaulos angayibalisa bhetele grace ngoba when hard times come endleleni yakho uyazi uba uThixo ukho ekungqaleni, sustains you from the start. Umvumele uThixo to continue right ngebali lakho, ngoba la uphela ibali lakho sakudibana naye simbone ngobuso. For now, fall once, rise twice. For now, the race it continues. For Jesus Christ.